Kristu taq kèní vpǿ we pèmè nvmchvngrì shvngbe kaq svng pà mvrá. Dèní rá tiqkvt vdè shànshér kàrurì taq kèní pvlacè dvpvt nònggùng kùngà lushìlv́m wàí. Yohan lèga 14 tø 27 cì yv́ng, ngàí namaq svng mòngzø̀ng lùng lá ngà ràìe. Ngà mòngzø̀ng lùng nø namaq svng zí ráìe. Ngàí namaq svng zíì we mòngzø̀ng lùng nø rvgaqí zi we mòngzø̀ng lùng dø mø̀í. Namaq nøt mèdvshànøngni, shvrē gø mvshvrēnøngni. Shvgup zaywa buk 138 tut 3 cì yv́ng, nà svng ngàí go we angni taq, nàí ngà svng nàtán dakngà, nàí ngà dòngnøt svng shaq dèkv́ng ngà weí, ngà svng nvrø̀m té dvzv́r ràe. Shvgup zaywa buk 68 tut 35 cì yv́ng, Gvray á, nà nø shànshér rà taq vpǿ shvrē rà èíe. Israel Gvrayí nø bashà rì kaq shaqkùng ngà nvng jòrnònggùn zíòe. Gvray nø èshøt ègv̀n laq vl daq. 2 Korintu lèga 12 tut 16 cì yv́ng, wedø í rvtnø Kristu dvpvt shaqcv̀m tvrà rì rvt shvraq èchaq we taq zǿm mvluq màpøn we taq dvshà dvki nàré rì nvng dvshá mvhuq rì taq ngà nøt shø̀me. Pàwálv́m wàni ngà kadvgvp shaqcv̀mnøng nø wedvgvp Kristu taq ngà nònggùn kv́nge. Avi rwàng dvcì shvngkà tashìnøng we shvngbe kaq svng oqà.